Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Mbanga kuti adabanda achitopa ni chenji chintikazi kumchawacho chikabika chiya kututu wakuwa chikabika nyalongwe kungapika chaka chimosi nomwe ndikoma kuchitonga kumapezeka mtopola kwa vile kungapika chaka chimosi kweni chintikazi uli ndi muchawa kweni pa uchawa wake ama wachitate amai mwapala mpango wa kudamene mwakalapa amai taimani amene waime inuyo muime mubwere uku nsalu imene akunena adanowa kuti akazi awo anapanga design ndimene apala mayi ndivomerezane nawo zimene akunena kuti siku limenelo timakamba za chipani akazi awo anamwalira mwasoka mzimu wause mumtendere ndi amene anachita design saluti. Number 2, ine nditabwera kukhala president ndinaganiza kakhaleni amayi kajeni pasi nditaganiza kuti nditakhala president ndinaganiza kuti ndipange cabinet yochokera zipani zonse ndiye nasankha Sosteni Gweru ndiye nasankha Enoch Chihana ndiye nasankha Atupele Muluzi ndiye nasankha Akasimu Chilumba kukhala pa cabinet yanga kwa masanali ya chipani changa anachokera kuzipani kwina. Ine sina afusenso kuti chokani kuzipani kwanu kucha mnachibwera nichigwira ntchito yothandiza Malawi. Vuto ndinene pamaso pa mafumu la nkhani ya Noah Chimpeni pambali yosankhidwa unduna ndilakuti abwanawo ifeya People's Party sana tilemekeza ndikutifunsa kuti ndi maganizo awawa kuti pafumu there is no problem with mwana wathu ndipo samagwira bwino ntchito koma ine ndimaona upandu mmene anapangira achakwera kwa wasankha iwowa osatiuza ife ola ina amene osandiimbira foni ndinaona ngati unali kufuna kuphwasula chipani cha People's Party. Sana mafumu imbani kuno mwana wathu sana titakwire kanthu ndipo kuno tiyenera kumuvotera mwaunyinji ndipo mwamuonaso lero wabala orange ndipo amatilemekeza ndipo sana tinyosepo kwa mabana awo anatinyoza ifeyo inaweza tuluka Pafu! Pafu! Tisapanga migwirizano zona koma muziwa zipongo zanga kuti mavuto amene tikudusamo Malawi ineyo masolution yake ndinapo. Mavuto amene awawa tisathamange ndi zinthu za migwirizano right now. And the reason why ndikunena izi ndikuti tinapanganso mgwirizano wa chimbulimbuli kosachedwa pangani anthu akukutika tinapanga zinakachera kutiko date on arrival ukafika kuboma kuja zipani nayeni tonse tinasala pakhonde aine aja analowa nyumba ifeyo kulembera ususumira mwafusa nsangali kumbuyo sizinateke kuti tithandizire na uchito kunena uko za kunena koma kutenga kupita nthawi za masonkhano ine ndilipopo akuita na zipani zathu akwala ndilapopo iwe ulipopo pati na lameneyo ndi pati na lameneyo ine ndakhala pompo ndikumaita na anthu a People's Party takubwereserani nyama bwana nyama lendo timanyapa alandireni kumaponya nsalu ya Congress anthu a People's Party ine ndilipopo ndi ulemu tinagwirizana kuti mipando azatisankha kumabodi kosikuti azasankhe chimbulimbuliya koma pali anthu amene ali capable kwambiri mwamumva kale Action Kalaire MP wathu kuti muno mu PP muli anthu ozama Dr. James Mkhari yachisankho changa chachikulu anasankhidwa kukhala chairman
wa Northern Region Water Board. Inagomba kulengeza amuchosa atenga atumbali aika ifosa tuzaso ubati na lamadero sobano de antu People's Party amadifusa kodi ama ichito yonse ijakala bulagaga tinagwira ija tinagwira pindula jani ijani wala megeze kama injaba ineyo di mabwera kuzakuza ni afumu kuti maganizo anga ndi oima chisango koma kuti ndikuze ngiganizirani mofasa nditenga nzeru zanu zimene mwandipasa tiona kusogolo komene tingaendere koma sitikakamizidwa tikafika kumapeto zisakhala automatic anthu azangoziwa kuti tiyende ndi awa ndi amene angatilemekeze ineyo ndisakunamizeni kuti pakali pano ndikhoza kunama kuti zinthu zikuyenda pamene ndikuziona kuti zikuyenda sindingakunamizeni kuti kuchipatala kuli mankhwala pamene kuli mankhwala sindingakunamizeni kuti amalawi ali ndi chakudya pamene alibe chakudya walemekezeka mainja bambo ineyo mukuziwanso kuti pamene panalibe chakudya ndi magawa chimanga katiti without kuyang'ana nkhope anthu ankati amuonanu angogawa chimanga upresident ndikugawa chimanga ndiye ndingati sindingasiye mpaka na maumbo azagwe mukumbukira sindinganame kuti zinthu zikuyenda bwino pamene sopo akukwera katatu pasiku sindinganame kuti zinthu zikuyenda bwino pamene feteleza ali 100 chakuti 1000 sindinganame kuti zinthu zikuyenda bwino pamene chimanga chili 100 chakuti 1000 ndiye ngamanena izi ndiye ikubwera mvula ikukokolola nyumba walemekezeka mainja bambo nthawi ino ya mavoti azenganandi kuza kupusisani kuza kunamizani koma muziafusa chonde anthu akuno kunkhata bemumanena mwa zinthu mwachuchuchu kufusa kuti kodi zimene ukutiuza apa unapangapo kuti zimene ukutipangira ifeyo unapangapo kuti ine chimanga nagawa ndipo nyumba namanga muno mconstituency muno muzakundi munkhatabe district ndamanga nyumba zokwana 150 inali 3 months ago ndinabwera kuno kuchikaye ndimapita kwathu kumusiko ndafika panjirapo ndinakumana ndi amayi alamwanga yena ndi osazimayi kuno ndimamwita ndi alamwanga yena timati amayi Nyasaka anangoti tasika nikali moto taizo samajaka ndiona bye bye siku limene ndiona ankhope yakugwa njira yakwathu yosikira kwathu ine kuyimika bwanja lisikani kusika litiyeni kuno tinazungulira nyumba kupita kuseli kupeza chikhoma chonse chagwa ndi mvula angokhala nyumbayo pakonapo ndati mukugona umumu ndati kuti mutuluke mulowe nyumba ya mbale wanu chikugwerani chichikuphani alamwanga koma ine ndaona ndisiyeni muone zimene ndingachite lero nyumba yatha timakaona akupenta yatha ndipo amene ndikutera ndamanga kumangochi ndamanga kupalombe ndamanga kuzomba kumangochi ndamanga mizi iwiri zana ndimakaperekanso zina kunonso lero ndimazapereka nyumba kwa amayi Nyasaka
kwambiri. Anthu zakudya zakololoka. Amene anazala mwasanga chinauma chosakhwima. Amene azala mwachedwa chauma chosakhwima. Pakali panopo kulibe chakudya m'mizimu. Ndikulonjezeni kuti mutu mundapanga kale masamu. Aliyense sogolere ndikuganiza kuti mutu mwache mukuwira panopo. Kuti inaye kungolopa 16 September kodi anthu wanzatani. Ziwani kuti you are in capable hands muzakhala ndi chakudya chokwanira. Olemekezeka maindi abambo. Chimene chikundidabwisa ndi chakuti pamwamba pa zimvula zafane ngati zimenezo ndiye kuli miliri sopano. Ndiye kuli cyclone. Ndiye kuli COVID. Ndiye kuli cholera. Ndi miliri imene yoti. Kutaba menepo ndiye kunabwera cyclone 6 times back to back. Mukundimva? Alisha bepen panu. Ajama ndipembeleraja. Ama werenga Baibulo. Munazi wanapo ku Malawi zimene ndikunena apa zitachitika chaka chimozi. Werenga ndi Baibulo nokha ine simia nkhula zambiri ya. Olemekezeka maindi abambo. Anthu aku Malawi avutika ndipo avutika mokwani. Koma maganizo ine nthawi zina kumaganiza kuti kodi kwakwiya Yehova watikwira. Kuimba kwache msogoleri Mulungu akakwiya ndifa sogoleri ndizochita zathu. Amazunzika ndi anthu ngakhale m'Baibulo ngakhale kwa Igupto zinapita zonse. Yei pemphe kwa anthu amene ali boma ndi ena onse amene aganiza kuti ife azimayi tikhale zipilala zawo zoseweresa. Kuti tukwana, kuti vula, kuti menya, kuti khapa zikwanje. Chitani tizaona na mboksi muja fatalembesa chisankho ndifeyo. Olemekezeka maindi abambo. Osafoira chaka chino osabesa voti. Chifukwa mukabesa kamozi 5 years mukutuzika. Olemekezeka maindi abambo. Dziko lino Mulungu akati asatikhululukire. Pempherani zolimba Alicia. Ndinonse anthu a mipingo tipempherereni. Kukhapa na zikwanje tisiye, kutukanizana tisiye, tiganize za Malawi akuzunzika. Chifukwa dziko hili tikachita ujeni chisankho mwachimbuli. Dziko ili limira, lititimira. This country shall sink. Olemekezeka maindi abambo. Ife manifesto yathu ngati People's Party ni agriculture ilimomo, infrastructure ilimomo, migodi ilimomo, magesi ilimomo, private sector development ilimomo. Koma maganizo ine ndiwonena kuti zisanafike zimenezo. Tisanachita implement manifesto yathu tikunenayi. Pali zinthu zitatu in one. Ndikunenera kuti mukachoka pano mafumu, mukachoka pano azimayi azibambo. Akakufusani kuti kodi ameneyo amati akuti chani. Mukauza kuti manifesto yake anatiuza kuti ndi aitachi. Koma mwachidule chimene akufuna kupanga asanapange manifesto ndi zinthu zitatu. Kudyesa bongo, kudyesa kamwa, ndikulimbikisa thupi. Ndikutanthauza kuti chani. Ndikutanthauza kuti dziko la anthu osaphunzira silima lemekezeka, silima tukuka. Kuno kunkhatabe timangoti tikatere lawyer kwao kuti kunkhatabe, tikatere no chimpeni kwao kuti kunkhatabe. Sukulu anapanga kuti kamuza kadabe kuchoka wepo university. Ana athu kale timaphunzisa kuchokera kumuzi kuno kumapita ku skulu kukapanga skulu. Anowa chimpeni kuchoka kuno nkhatabe mpaka kamuza kadabe mpaka university. Makola magulisa nkhuni, amagulisa chimanga, magulisa chilichonse mwana kulipira skulu. Lero zikuteka. Lero zikuteka. Ya inayo ndakhala ndikuyangana kwambiri. Inayo ndakhala ndikuphunzisa ana skulu. Zaka 5 ndalipirira anthu 6,500. Koma chaka chino cha 2025 ndalipirira ana secondary 1,300. Chimenecho ndendaziwa sopano kuti ndino ndi dziko lokuti olemera akulemererabe osauka akutani. Sopano ife amene tili olemera finance sazichosemo yani. Ife amene tili olemera
ana tuti kuwatumiza kulikosa ku school nowa chimpeni mena mapita ku Kamuzu Academy school ina ya ulele sivyo Kamuzu malipira eka lero ana tukupita kwa Kamuzu Academy 3 million etemu mwana watu apita ku secondary kuti 500,000 ndiye kuti ife amene tili olemera ana tuti kutha kwatumiza kuti kodi nanga ino anzanga kumuzi kuno upita mtengo wanji kuti kuyambira lero muzilike mutumu kuti akuti kudyesa bongo is inevitable for a country kuti litukuke anthu aphunzire ndiye Joyce Banda akuti kungolowa pa 16 September sukulu za secondary muno Malawi zizakhala za ulere ulere anazipanga kuti mwauze kuti anaphunzisa skulu ya ulere yake ya Joyce Banda Foundation 15 years yosalipira ana olero ndi madokotala ndaziphunzisi tauni anawo amasankhidwa kuchokera mizi chimene ndimaona ine chondidabwisa anthu anzatu kumuzi kuno mukubereka ana anzeru kwambiri ndiye amapambana mwakatiti ku secondary koma sokono inu kholo ndiye mmango yanganizana ndi bamboja kuti sokono ndiye titani pamene patipanga bwanji olemenyezeka manja abambo ene brilliant leader ene sensitive leader ene wise leader will not leave anybody behind kupanga zimenezo ndiye kuti tikusiya ana athu generation ya tuntu nguyo ndikuiwala olemekezeka manja abambo zimenezo tikapanga tikasiya kuti anathu asaphunzire olemera asalemererabe osauka asatanibe sopano tikazachita zimenezo in 20 years time mafumu chonde ndakwira mwendo ndiye kuti ziko lino kuzakhala 2 divisions olemera ndikumangodya kumeneko kukhala olemera ukaoka osauka ndikungokhala makuruku magangster osauka ukaoka ndichilumbamo olemekezeka manja abambo ndiye ine kuno ku constituency ya Nowa Chimpeni ndimapilipilira skulu ana 50 wina ndiuze msogoleri amene anabwera kuno kunkata beifazulo nali ku Rupi kuhewe ndikulipilira ana skulu ana 71 pali konse pamene mungafike muziko lino ine ndikulipilira ana skulu ndi chifukwa chache ndikuziziwa wina akabwera akati zimene wanena amene uja ifenso tipanga munene kuti iwe unazionera kuti iweyo kapu unaphunzisa ana kuti dera liti la Malawi olemekezeka manja abambo chachiwiri pa zinthu zitatu zija ndikudyesa kwa mwayi chifukwa apa pa maphunziropa pali university pali mabasare pali maloni scheme koma kwada mungoziwa kuti pa maphunziro azayikapo mtima kuti ana ku Malawi aphunzire ndatumiza ana ku secondary ndatumiza ana ku university 1500 koma ndatumiza ana 31 ku America kukapanga masters degrees chaka chino pana mathu kudyesa kamwa palibe mtundu kumene umalemekezeka ukamapita mmaiko kukapempha chimanga kumene umalemekezeka opanda chakudya mafumu simungalemekezeke ngati mafumu pamene pakhomo palibe sima osatheka yeye ndikunena kuti chachiwiri ndikudyesa kamwayi ndiye kudyesa kamwa ndikutanthauza kulima chakudya chokwanira kulima chakudya za mbewu zogulisa kuthira fetereza ukwanira fetereza tizapangisa ifeyo wangongole ndiye kuti anthu atenge mabagi a fetereza alime mbewu agulise akagulisa azabweze ndiye anena kuti zimenezo anazipangapo kuti 2013 2014 ndapereka ine fetereza wangongole kwa anthu achilimbire ndiye kuti uja tikapereka
chifukwa bagi mukagula 500 kwacha amene uja anali waulere vuto la fetereza amene uja amapasa anthu achikulire ndi anthu osaukisisa ndiye kuti ine ndilandira fetereza kupo ni mundipasa kodi ineyo ndi uyu nyamata waimapa yanga lime ndani ndiye kupo nija aibesa andipasa ine ndingoigulisa kapena ndingoisiya koma uyu ndikamulola kuti abwereke fetereza akalima ndiye kuti ziko lino lizapezeka lili ndi chakudya chokwanira pose kudesa kwamwa pomweku ndikuyika ng'ombe zija ndikapereka zaulere 1 cow a family komanso kuno ku north tinapereka mbuzi zambiri kotero kuti anthu amene achita kaundula apeza kuti zakwana 12 million in this region alone. Olemekeza kama indi abambo ndasankha mbewu zoti tizaikepo mtima makamaka zoti tikhoza kutumiza kunja chifukwa tizizalima kawiri pa chaka. Ndiye mbewu zache mbewu imene ndimayikonda kwambiri ndi yasabola chifukwa yasabola ndimene ndimaziwa kuti achinyamata ndazimayi mukhoza kulima mosavuta. Sitimathiranso fetereza timangotira kaya ndowe kaya chitosi kaya masamba nchire kaya uti achanipulusa koma kukolola kwake mmakolola zaka zitatu. Ndipo ogula sabola amene ali pa nambala 1 Malawi ndi Njaliwe Estates Limited. Ndiye mwini wa Njaliwe Estates Limited ndi Joyce Banda. Ndiye ndikanakuwuzani kuti ndi mbewu yosavuta chifukwa ndikuziwa kuti anzanga amene akulima sabola panopo timayambira 7,000 amene ali wosakhala wa quality yabwino. Wa quality yabwino ndi 8,500 a kilo. Mundiuza mafumu mundiuza mbewu ina imene mukugulisa imene mukupeza 8,000 kwa kilo. Ndi fodi ya yemwe anthu akupeza $1,000 $1 a kilo imene ili 1,700. Ife timapereka 8,500. Ndi makonda kwa azusa mai mwale koma kwada akuuze niti ndiazi mai 650 amene akulima sabola. Ndiye ndi makola kwa chula apongo zawo ndugeza kuti amango punthwa kumene akukhala chifukwa chakuti ndi amene ndinaona mai mwale atenga sabola uja mmanja apa sagogo aja kuti akazale iwe nango waza pamene panali khola. Chaka chatha anapanga 3.6 million, chaka chino apanga 5 million. Olemekezeka mai azanga tiyeni tilime mbewu zimene tingagulise kunja. Imeneyo ndi namba 2 kudyesa kamwa. Kachitatu ndi thupi likulimbisa thupi. Olemekezeka kuti kodi zimene titi tizipanga mwigwirizano ndizothandiza ife tipeze maunduna kapena zothandiza Malawi. Ineyo ngati nditapange mgwirizano ndi aliyense andichite convince kuti zimene tikupangazo zothandiza Malawi kuno ku Malawi. Kuchipatala tinkapita tinkadya katatu pa siku tikudya. Timapita kuchipatala amatiuza kuti musana mwenze mankhwala mumeze chani chakudya mudye phala palibe. Akubwera swali imwani tangomezani taingomezani mankhwalawo kodi tiduke matumbo pavu koma chachikulu kwambiri chimene chikundipweteka pa nkhani ya zipatala ndi maternity. Ife azimayi ndife talembesa ndiye tikupezana ndi nyozo pokapeza mwana kuchipatala. Tikaonane pa 16 September. Sikuti tichitina zinthu kuti timusangalase kaya ndi president wa chipani chiti kapena wa chipani chiti. Koma inayo ndiyang'ana anthu ndiyang'ana mmene mukudusamo ndipo ziwanichi. I want to say this with no fear of contradiction. Inayo ndikuganiza za Malawi. Pamene mukuzunzika Malawi ine ndiyenera kuzunzika nanu. Ndipo ngati zimenezo pamapeto pake akuchita ni influence osandisankha kaya kubera kaya osandika pasogolo ine ndizangopita kunyumba kukakhala koma ndizaziwa kuti ndakuuzani zima ndiwawa mukamazunzika abale anga zima ndiwawa. Olemekezeka mayi abambo chomaliza pamene papa zipatala zili choncho ndipo tu zipatala za kumizi kuno mukuzunzika choncho za kutauni ndiye chisimu. Koma chimene ndikufuna ndi auza chipatala aboma apeze masucha apeze mankhwala
othandiza ku maternity kuti azimayi azichira bwinobwino. Ndipo anathu amene ali manesi akugwira ntchito ngati akapolo. Nsikana wina anabwera kuzandiuza kuti amayi ineyo pasiku kuchirisa ana 25. Kodi munthu mmodzi achirisa ana 25 sapweteka azimayi ena pamenepo? Nanga si munthu iyeyo olemekezeka amayi ndi abambo. Ine ndingwapempha atu achipatala ndipo sindikuchita chipongwe ndi munthu ndipo sikuti ndakuyandichani ndikungokuwuzani kuti ifeyo azimayi tikuona zimene mukutipanga kubereka mwana mazi osamba palibe zinachitikapo. Ndikumakasamba panja ifeyo azibambo mutimvesese. Ifeyo takwiya, ifeyo tazunzika, ifeyo tikuzunzika pobereka ana ifeyo. No, komanso talembesa ndi ifeyo. Tikaona na chitoko chimo, tikaona na mpako simuja, chipande chikaona poomola. Ndimuka zikazankhala kuti zasokonekera nanga siti kudziwa zimene zachitika. Ine ndizangoti ochabwino koma ndikukumverani chisoni amalaya azanga musabese voti. Pomalizira pa nambala 4 ndi rural development. Chitukuko cha kumizi. Zimenezo ndi zimene ndimakubaibisani mafumu kuti bye chifukwa ndimanyadira mukabwera. Chifukwa chitukuko cha kumuzi ainyake ndi inuyo. Ineyo amanena kuti ndinachita bwino zaka ziwiri. Chifukwa cha inuyo mafumu ifa munandithandiza. Koma mafumu sangagwira ntchito pamene iwo chakudya alibe. Sangagwira ntchito iwo nyumba yogona alibe. Sangagwira ntchito pamene musahara sakulandira. Sangagwira ntchito pamene sakukwezedwa. Ndiye muziwa izi mafumu. Ndicholinga changa ineyo. Sikuti sinachitapo. Inuso mukuziwa nakweza mafumu mwakatiti, nakweza malipiro ama civil servant. Ndiye apa pa chitukuko cha kumuzi. Ndikufuna kuti ife tizamange nyumba za anthuwa. Palibe ziko limene likugona mmauzu ngati ifeyo. Kosanamizana. Ine ndinapita ku Rwanda ukacheza kwa first lady wa ku Rwanda, Mai Jeanette Kagame. Ndiye ananditenga kumuzi kwawo. Tinaenda 4 hours. Ine nali ndi mwana wanga ngati kumangoti uziyangana kwa iwo na nyumba ya mauzu ndi uzi. Alio ipalibe. Ndati munachita bwanja ali tinangogwirizana ngati mtundu kuti izo nyozo wotithese. Amaya anzanga, abamba anzanga, ine ndikukusiyani ndi mawawa. Mukamachoka pano munene kuti bye uteka. Ineyo mundichita challenge. Ndipo kumanga nyumba sizasiya. Ndipo ngakhale munthu ukapeza 5 million wagulisa sabola sikudikira sosa Joyce Band ndiye kuti malata wagula kale. Ndipo momwe muno mu constituency inoyo ya Honorable Noah Chimbeni ndimati ndikapeza nyumba ina khoma la chilimbire bwinobwino ndimango tichosanidenga kukagula malata kuika nkupenda kwaikira mawito abwino chiseko chabwino nyumba ya tani nyumba ya teka olemekezeka mayi ndi abambo ifeyo kugona pabwino ndizotani ifeyo kukhala pa mtendere ndizotani mafumu kulandira ndalama zokwanira ndizotani bye jani Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.